Kokti sal dibor jorao manwi khongnani thangwi khoroksa sikok amchaini lukurok bai romwi botok khlaijakmani koktwma. Aboni yagulo police ni yago a sikokno yapharwi rwkha amchaini lukurok. Patimung Bishalgarh New Market ni koktwma. Patimungno tei phalnokni nokphang saka a sikok puila bini phalnogo phaiwi kaisa bag pai phaimani hinwi. Aboni yagulo no bini phalnokni mustard oil ni kaidok packet khogwi tlangnani nai tongmani jorao ganani tei khungsa phalnokni nokphang a patimungno nugwi kasui narwkmani koktwma. Aboni yagulo no botok khlaijakmani koktwma bo kasui phaikha. Abo hai kheno lukurokni khakamung phekmungni manwi khwnwi chanani bagwi se abo hai khe manwi khogwi khana hwnwi. Aboni yagulo no police rokno rohorjakha koktwma. ওই তো, এখানে আমার তো একটা 10 টাকা দামের ব্যাগ কিনছে। তো এই আচ্ছা, তো পূজার বাজার না, তো আমি এখানে দোকানদারি করতেছি ভিড়। এ ফেতে এদিকে ঢুকিয়া, এই ফেটির থেকে পাঁচটা তেল লইয়া, পাঁচ ছটা, ছটা তেল লইছে, লইয়া যাইতে বলেছে, আমি দেখছি না। ওই যে আলু বিক্রি করে, কে দেখছে, দেখে যখন যাইতে বলছে, তাতে আর ধরছে। আমরা বলতে আমি তো ইয়া নই, জনসাধারণ আর কি। দইরা তো ইয়ানো বউ আইছে, বাড়ি কিতা আমি কিছু বুঝতে পারতাম না। ইয়া নই, new market. New na? Pranab Saha. Yang tei khaksa phaising patimungni koktwma mankha, hinkhe no patimung thai thango sogwi kha a sikokni yago. Naitugwi mankha, phekmungni manwi khwnwi tei syringe. Aboni yagulo police a sikokno romwi twlangwi thangkha thanao. Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang.